Сайхан үдэрэй амар мэндэ, эрхим хүндэтэ телевизор харагшад, ээлжээтэ «Сайн уу, сайн аа» гэһэн дамжуулгамнай агаарай долгиндо. Хүмэн хүүгэдтэй хаандаа мүргэлтэй, дүрбэн зүг, найман хизаар орондоо дүүрэн нэрэ солотой Хяагта нютагай удаадахи айлшамнай буужа ерээд байна гээшэ. Энэ хэн бэ гэхэдэ, Хяагтын аймагай Ехэ-Нюуга тоонто нютагтай аргалагша, массажист Светлана Шарапова болоно. Айлшантайгаа танилсая. Сайн байна, Светлана. Зай, манай дамжуулгада оролсохо хүсэлөө үгэһэндэтнай би ехэ, маш ехэ баяртай байна даа. Сайн даа. Зай, заншалта ёһоороо таанартайгаа танилсая, эжы аба тухайтнай, тоонто нютаг тухайтнай хөөрэлсэе. Эжытнай татаар ястан, абатнай ород ястан. Эжы абатнай хайшан гээд, хаана танилсаад, яаж уулзаа гээшэб? Тээ таамнай ямар соёлдо ехэнхидээ хүгжөөд ургаһан хүн гээшэт? Хубаалсалдахатнай гү? Би Шарапова Светлана гэжэ нэрэтэй, Ехэ-Нугын басаган, тоонто нютагта би хүн боложо гарааб. Тиигээд Бахтусов Григорий абам ород байгаа, Файзуллина Хатыма эжым татаар байгаа. Би тиигээд эдэнтэй наймадахи басаган, одхон басаган гараха дээрээ буряад гаража бэлэйб тиигээд. Тиигээд эжы абатай байха дээрээ гэртээ ходол буряадаар хөөрэлсэдэг байгааб, ородоор ехэ хөөрэлсэдэггүй байгааб. Тиигээл эжы абам, мама, эжым Бурдунгаас. Тиигээд Ехэ-Нугаа ерээд, Ехэ-Нугада тиигээл колхоз соо ажаллаа, абам тиигээд автомеханикаар ажалладаг байгаа юм. Эжым юу, үнеэ саадаг байгаа юм. Тиигээл гэр бүлэдэ бидэн найман хүүхэд том болоод, тэндэһээ гараад, хүн, эжы абанарым тиигээл хаагуур, Кяхтадашье байна, Гусинкадашье байна, Улаан-Үдэдэшье байна, тиигээл би эндэ Улаан-Үдэдэ байнаб. Бидэн ехэ том гэр бүлэдэ ехэ хүн байгааб. Тиигээд том болоод, Ехэ-Нугын һургуули һурааб. Тэндэ везде волейбол юм, конкурсда юм участвовалдаг байгааб. Тиигээд эжы абатнай хэдышье ондоо ястан хадаа, таамнай буряад сэдьхэлтэйхэн байна гэжэ би ойлгохоор байнаб. Юуб гэхэдэ, буряадаар һайнаар хэлэнэт. Энэ буряад хэлэндэ һураха дээрээ энэ өөрынтнай дура байгаа гээшэ гү, али энэ оршон тойронхи байдал ехэ нүлөө үзүүлээ гээшэ гү? Байһан газар, минии нютагта, Ехэ-Нугада, би зааханһаа ходол буряадаар хөөрэлсэдэг байгааб. Садик, һургуулида ошохо дээрээ буряадаар хөөрэлсэдэг байгааб. Һургуулида би класс соо хэды, дүрбэн-гурбан хүн ородол байгааб. Тиигээл бүхэдөө буряадаар хөөрэлсэдэг байгааб. Ехэ ородооршье хөөрэлсэдэггүй байгаа һэн. Тиигээл тэрэнээс, юу, хүн заһад буряадаар хөөрэлсэдээрээ, тиигээл бидэншье һураагүй. Тиигээл гэртээ эжым буряадаар хөөрэлсэдэг байгаа, хүгшэн эжы ходол буряадаар хөөрэлсэдэг байгаа, ородооршье ехэ хөөрэлсэдэггүй байгаа һэн. Тиигээд таамнай мүнөө эжы тухайгаа, хүгшэн эжы тухайгаа мүнөө дурсаһан байна гээшэт. Эжы абынгаа хүсэлөөр, эжы абынгаа нэгэ дулаахан гар дээрэнь бүүмэйлөө таамнай олон айлай одхон басаган, наймадахи басаган, энэ том болоод мүнөө Улаан-Үдэ хотодо ажамидаржа байна гээшэт. Ямар ажалтай хүн бэлэй таамнай? Би мүнөө оронгоо студи соо онгойлгоод, массаж хэнэб, хүндэ амаруулжа байнаб. Тиигээд бэеынь һайн болгожо байнаб. Зарим хүншье тиигээл хэлэхэ дээрээ заахан эмшүүлшэд болошодог байна. Тиигээд гэмгүй бараг тиигээл хүн ерэхэ дээрээ, гартнай сулхан байна гэхэ, хүн тиигээл ерэхэ дээрээ дахяад бусаад ерэдэг. Тиигээд эжынгээ дээрэ болгоод ябажа байнаб. Энэ хүгшэн эжынгээ таанар энэ заабаряар, һургаалаар гэхэ юм гү, энэ мэргэжэл шэлэһэн хүн гээшэ гүт? Үгы, би заахан байха дээрээ эжым хүгшэн байгаа юм. 86-тай. Тиигээд тэрэ сагта уже баридаггүй байгаа, эмшэлдэггүй байгаа. Тиигээл хаяа би мэдэхэгүйшье байгаа, яадаг, эмшэлдэг гэжэ. Тиигээл нэгэ хүн надаа эртөөд хэлээ юм. Ши массаж хэнэш гэжэ. Үгы, хэнэгүйб гэнэ. Шинии эжышни надаа массаж хээд, би үхибүү байхагүй байгаа һэм гэжэ. Тиигээд массаж хэхэдээрээ гурбан үхибүүтэй болооб. Шинии эжы абашни надаа юу, сан юу хөөргэлөө. Ехэ буянтай, ехэ, ши байха ёһотойш гартаа юумэтэй гэдэг юм. Би тиигээл, зэ, ямар юм массаж гээд яадаг байгаа һэм. Тиигээл ябасанаараа, тиигээл эндэшье ажалшаа, тэндэшье ажалшаа, тиигээл оройгоо бэдэрээб. 35 болотор оройгоо бэдэрээб. Тиигээл. А хайшан гээд олоо, тиигээд тиимэ домтой байнаб? А тиигээд минии нүхэр надаа заахан хүем баряад үгыш даа гээ юм. А би тиигээл, а би дурагүй байгаа һэм. Ехэ яахагүй. Тиигээл баряад үгэхэдэм хэлэжэ байна. Үгы, гараашни юугээшье зулхан юм, бэем. Зулхан. Зулхан. Бэем гоё болошоо, юу, может, юу, массаж хэхэмүш гэжэ. Тиигээл тэрэ юунэй үгэ хэлэһэн, хэнэй, хэлэһэн юумэниинь заахан толгойдоо эрилдээд, али үзэхэ юм гү гэжэ санаа. Тиигээд үзэхэдээрээ массажный курс дүүргээд, тиигээд салон соо заахан ажаллаад, тиигээл хүн ерэхэдээрээ, ябахадаараа ехэ баяртай, ехэ юутэй, сан ябадаг гээ юм. Тиигээл би ойлгоо, тэрэ эжынгээ гарынь надаа ерэһэн байна. Тэрэ, тиигээд эжынгээ юумэн дээрүүлээл, тиигээл мүнөө ябажа байнаб, амяа гараад, оронгоо студи соо юумэ онгойлгоод, тиигээд хүниие баряад ябажа байнаб. Аргалдаг болоод. Аргалдаг болоод. Зэ, энэ аргалха домынь, хүгшэн эжынтнай һургаал заабариниинь танда дайралдаа юм, танда үгтөө юм, энэ олон үхибүүдэй дундаас танай шэлээ юм, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиимэ болоо юм. Зэ, тээ тугаарай нүхэрыгөө таамнай хэлэһэн байна гээшэт. Нүхэрынгөөл эхеэрэл гэжэ хэлэдэг, таамнай эхи табиһан байна гээшэт. Да. Зэ, тиигээд таанар энэ дахин дабтаад хэлэел даа. Хэдышье олон шуһатайшье һаа, буряад соёлдо, буряад хүндэ таамнай хадамда гаранхай хүн гээшэт. Да. Гэртэхинь тиигээд танай хэр зэргэ танай угтан абаа гээшэб? Нүхэртэйгөө уулзахадаараа бидэн нэгэ жэл танил байгаа һэн. Тиигээл байхадаараа сначала юу яадаггүй байгаа һэн. Үзэдэггүй байгаа һэн. Тиигээл бэе бэеэ үзөөгүй гэжэ гү? Үзөөгүй, да. Аха. Тиигээл заахан байсаар, тиигээл субагтада бидэн студент, юу, университет һурахадаараа, ерэхэдээрээ субагта болотор ерэдэг байгаа һэн. Тиигээл манай ехэ нүгөө болотор юу байхагүй байдаг байгаа юм, автобус ябадаггүй байгаа юм. Тиигээл ерэхэдээрээ бидэншни тэндээ буугаал, тэндээ тиигээл попутка хүлеэдэг байгаа һэн. Тиигээл тэндэ телефоноор звонилха, яахаб. Би тиигээл тэхэдээрээ нэгэ дахин басагадтайгаа ерэжэ байгаад, оо, би наашаа хадамда гарахагүй гээ һэм. Энэшни юу, муу юу, газар гээд юм гү, ну, не. Тиигээд энеэлсээд яагаад, байсаар ёстой, тиигээл бишни тиишээ хадамда гарашаба лэ. Тиигээл хадамда гарахадаараа эжы абань, үбгэнэйм намайе сайн угтаа, намайе ехэ баярлаа. Тиигээд, тиигээл ород гэжэ хэлээгүй, оронгоо хүүхэн шэнги угтан абаа. Угтаад абаа, аха. Зэ, тиигээд айл бүхэн өөрынгөө нэгэ соёлтой, өөрынгөө заншалтай байдаг. Буряадууд илангаяа гэжэ хэлэдэг. Тиигээд энэ ороһон, ерэһэн айлдатнай хадам эжытнай танайгаа сайн угтаа гэжэ хэлэнэ. Ямар заншалнуудтай байгааб? Тэрэ заншалнуудаа танда дамжуулан үгөө гү? Эдэнэй ерэхэдээрээ эдэнэй адли байгаа юм. Бидэнэй ехэ нүгэмнай и субагтань ехэ яахагүй. Бидэн Сонголнуур гээд, тиигээл хуу юумэнь адилхан, Сагаалганай бэлэг юумэнэй, уул обоо юумэнэй, хуу юумэ адилхан байгаа юм. Хуу адилхан, илгаа байхагүй юм. Адилхан байгаа. Тиигээл бидэн юу, ехэ шэнэ юумэшье абаагүй лэ даа. Тэрэ хуу юумэтэйгээ нюугаасаа ерээл даа бидэн. Зэ, тээ та хадамда гараад хэды жэл болоо, таамнай үхибүүдтэйт? Бидэн энэ жэл 20 жэл хүрэхэнь, октябриин 6-да. Тиигээд гурбан хүүхэдтэйбди, томо хүбүүмнай 17-той, доодохинь басагамнай 13-тай, и заа хүбүүнтэйгээ 4 жэл мүнөө хүрэхэ, 24 марта. Зэ, тиигээд энэ үхибүүдтээ энэ буряад заншал, буряад хэлэ заадаг, үхибүүдтээ дамжуулдаг, харин өөрөө ондоо яһатан хадаа буряад хэлэ һурагты гэжэ заажа үгэдэг? Үгэхэдэ, манай гэр бүлэдэ һонин юм. Эсэгэмэй буряад, хүүхэд тиигээл надаа ерээд асууха: «Мам, энэнь буряадаар хайшан гээд яадаг юм? Энэнь буряадаар хайшан гээд хэдэг юм? Иигээд юу хэдэг һэнтэ?» Тиигээл энеэдэг һэм үбгэн дээрээ. Ши буряад болошоод, буряасаар хөөрхэгүйш, хүүхэдээ һургааш гэнэ. Тэгээл бай байсаар, тэгээл заа зуухан үбгэм, заа зуухан тоже буряасаар хөөржэ эхилжэ байна. Мүнөө өөрөө эхилжэ байна. Мүнөө эхилжэ байна. Танаасаа һуража байна. Һуража байна. Зэ, тэрэнь һайн байна, буряад хэлээ хүн бүхэн мэдэхэ ёһотой, буряад сэдьхэлтэй хадаа, буряад, таамнай мүнөөдэр энэ гоё дэгэлэм соо ерэһэн байна гээшэт, буряад хэлэтэй байна гээшэт, би тэгээл тантайгаа гээд хөөрэлдэжэ, ярилсажа байхадаа, нээрээшье одоол ёһотой буряад хатан манай студидэ буужа ерээд байна гэжэ хэлэхэдэм алдаа нээрээшье болохогүй байна. Зэ, тиигээд танайгаа мүнөө энэ мэргэжэл тухайтнай дахин ороё. Энэ мэргэжэл хадаа таамнай хэды жэл туршада мүнөө өөрын студитэй болоод, тустаа амяа болоод, энэ хүниие аргалдаг хүсэ шадалтай болоно гэнэ гээшэт. Энэ студи нээхын түлөө хэр ажал ябуулаа гээшэт, хэр хүндэ байна гээшэт мүнөө гансаараа ажаллахада? Хүндэшье гэжэ гэхэгүйш, тэгээл ажаллахадаараа хуу ороон хэхэш, хүнүүдые бэдэрхэш, хүнэй реклама хэхэш, тэгээл хүнэй, юу, заа зуухан акци хэхэш, скидка юм, тэгээл хүнэйгээ ордоо оруулжа ябана. Тэгээл һаяны юу, манай государственный соцконтракт гэжэ бии юм. Тиишээ ороод, би комиссиин гараад, хуу сарсым суглуулаад, хуу бүтээгээд, бизнес-планым бэшээд, хуу тэндэнь намда ямар юумэ үшөө хэрэгтэй гэжэ гээд, тэрэнээ хуу хэгээд, хуу тушаагааб. Тиигээд манай государство надаа хэды 300 мянга үгөө. Тиигээд тэрэ мүнгэнь унаад, мүнөө тэрэ һанаатай заа зуухан үшөө дээшэнь реклама хэжэ, тиигээд шэбшэн хэрэгтэй юумэ абаха һанаатай байнаб. Шэнэ ами оруулха гэжэ хэлэлээ, тиимэ гү? Да, тиимэ. Зэ, тиигээд мүнөө гээд хараад үзэхэдэ, Улаан-Үдэ хотодомнай ганса бэшэ, нэгэ Буряад уласта гэжэ хэлэхэдэ, иимэ аргалдаг хүнүүд олон болоо. Болоо. Олон болоо. Энэ олон янзын курснууд бии, түргэн курснуудшье бии гээд, 3 сарыншье юм гү, 6-шье сарын туршада хүнүүд һураад, энэ би массажист болооб гээд өөрыгөө нэрлэдэг хүнүүд бии лэ даа. Бии, бии. Тиигээд энэ хүн хайшан гээд энэ нээрээ ёһотой мэргэжэлтэ массажист, нээрээ ёһотой үндэр шатын, үндэр гарын энэ аргалагша гээшэб гээд хүн хайшан гээд мэдэхэ ёһотой юм, алдаа хэхэгүйн түлөө? Алдаа хэхэгүйн түлөө хүн үзээгүй мэдэхэгүй. Нэгэ дахин ерээд үзэхэдөө хүншье өөрынгөө бэдэрдэг. Зарим хүншье 10 массажист үнгэрөөд, тиигээд олохо. Зарим хүншье һанаараа, бэеэрээ, энерги юм хуу тэрэ юу гартай байдаг юм. Тиигээл хүншье массаж хэхэдээ бэеынь сарюухан, гоё, хүнхэн болошодог юм. Тиихэдээ тиигээл хүншье тэрэ өөрынгөө массажист олоод, тиигээл ябадаггүй. Массажта ошохын түлөө хүн бүхэн, ну, һайн дураараа ошоно гү даа. Өөрынгөө дураараа, элдэб нэгэ үбшэнтэй болоо һаань, тархи юм гү даа, гэдэс гүзээ гэжэ хэлэдэг. Үсөөхэнэй тэрэ аргалуулха хэрэгтэй гээд ошонод. Зэ, тиимэ ажалаа нэгэ хүнэй ерээбэл, хайшан гээд массажаа юунһээ эхилдэг? Юундэ илангаяа танай массаж ондоо хүнэйхи орол дээрэ юм гэжэ хэлэдэг? Минии массаж хэхэдээ юу, гарам зөөлэхэн. Тиигээд хэхэдээ би нюураһаа эхилдэг юм. Нюураа хэжэ ерээд, тиигээд хүзүү хэхэ, хүзүүнһээ тиигээл гарам хэхэ, тиигээл доошоо хүлдөө буухаш, тиигээд хүнэй эрьюулдээд, арадахиинь хэжэ ерээд, хожомынь урдахиинь, хүлһөөһөө эхилээд, тиигээл гүзээндэнь ерээл, хүзүүндэнь ерээл, тиигээл толгойгоонь баряад, тиигээд дүүрдэг юм, тиигээд массажный юу, процедурань. Тиигээд хүндэ хэхэдээ уже бэеынь суухан болоходоо, гоё юу болоходоо, хүншье хэлэдэг юм, амидаржа байна гэхэ. Нюдэм шэнээр нээгдэһэн шэнги болоо гээд хэлэдэг шүү. Да, да, тиигэжэ хэлэдэг, аха. Дээрэ болошоно, бэем дээрэ болошоно, тиигээл юутэй болодог, энерги, силатай болодог, тиигээд хүсэтэй болошодог гэжэ хэлэдэг юм. Хэды саг соо үнгэрдэг нэгэ сеанс? Нэгэ сеанс 1 час лэ үнгэрдэг лэ даа. 1 час үнгэргөөд, тиигээд хүн бүхэндэ хэды соо ябаха хэрэгтэй юм, нэгэ бэеэ нэгэ заа сайжаруулхын түлөө гэжэ хэлэдэг? Хүнһөө, хүн ерэхэдээ бэеэрэнь харадаг юм. Зарим хүншье нэгэл дахин хүрөө. Ну, нэгэ дахин 1 сар соо ерээд, тиигээл бараг юм. А зарим хүншни табан, зургаа, долоо сеанс үлэшэдэг юм даа. Бэеэсэнь хуу хардаг гээшэ. А насанай зуруутай? Хэды наһанһаа хүнэй абадаг, хэды болотор? Үхибүүд, дунда зэргын, хүгшэн үбгэдэй? Бии, бии, хүүхэд 7-һоо, и там уже выше. Хамаагүй. Хамаагүй. Томошуулшье, залуушуулшье хамаагүй. Хүүхэдһээ лэ 7 жэлтэй, потом юундэ гэхэдэм, тэрэ залуу хүүхэдэй уже медицинское образование хэрэгтэй юм. А надо, юу, минии профессиональное образование бии, медицинское байхагүй юм. Тиигээд би ажаллахадаа минии юугээрэнь, мышцээрэнь ажаллана. Яһан хүрдэггүй юм. Заахан илгаатай юм байна. Аха. Тиигээд энэ аргалха мэргэжэлээ таанар шэлэхын урда тээ ондоо мэргэжэлтэй байгаа юмта. Ондоо ажал хэдэг байгаат. Ондоо тээбэри бэеэ бэдэрээб гэжэ хэлэхэмнайт. Тиигээд энэл ажалда өөрыгөө олоод байна гээшэт. Мүнөө дээрээ тиигээд ямархан байнат? Ондоо ажалда байхадаа, мүнөөнэй байдалаараа байхадаа хэр зэргэ ондоо Светлана гээшэт? Би мүнөөнэй Светлана гээшэ хадаа, өөрыгөө бэдэрхэдээрээ би хаана ажаллаагүй хүм гү? Һургуулида ажаллааб, дэлгүүртэ ажаллааб, зэргэлэгтэ ажаллааб, хаана ошоо ажаллаа хүм гү. Тиигээд тэрэ массаж гэжэ курс дүүргэхэдээрээ ажаллажа эхилхэдэм, тиигээд би ойлгооб, энэшни минии гэжэ. Юундэ ойлгооб, би гараараа массаж хэхэдээрээ, хүндэ хэхэдээрээ минии өөрын бэеым дээрэ болошодог юм. Юундэ гэхэб, потому что ерэхэдэ тэрэ дээрэһээ эжым энерги ерэхэдээрээ намайе заахан даруулдаг юм. Тиигээд хүндэ сайн массаж юм хэхэдээрээ тэрэ хуу энергишни хуу ябашана гү хүндэ. Бишни тиигээл бэеын дээрэ болошодог, и хүн дээрэ болошодог юм. Тиигээд мүнөөдэр хэр олон хүнүүд танда ерэдэг болоод байна? Би мүнөөнэй 9-һөө 9 болотор, үдэшэ болотор ажалладаг болооб. Үдэр болгон. Үдэр болгон. Амарха үдэрынь пока байхагүй, пока ажаллаал байнаб. Тиигээл мүнөөдэр уже үглөөнэй уже хоёр баһа ерээд ябаа. Тиигээд эдэнэй гоё сэбэр болгооб. Тиигээд таанарһаа ябахадаараа дахяад ажаллахаб. Аха. Тиигээд танай хадаа гурбан үхибүүдтэй гэнэт. Үхибүүдтээ таанар энэ өөрынгөө гээд энэ дом үгөөд, баһал хуу үхибүүдэмнай иимэ баряашад гү даа, аргалагшад болоосой гэжэ бододог, али ондоо мэргэжэлтэй хүн болоосой гүт? Иигээл һанахадаараа, хүүхэдтээрээ харахадам, эдэнэйшье болохо гэжэ ерэхэ сагтань ерэхэ. Если болоходоороо болохо, үгы л үгы. Би тиигээл ехэ яадаггүй. Эдэнэйшье эжынгээ, минии хүгшэн эжым если абаабал, то болохо. Тэрээнээ мэдэхэгүй пока. Зэ, тиигээд мүнөө хараад та, энэ өөрынгөө мэргэжэлээ шэлэһэн хүн, өөрыгөө таамнай олоһон хүн байна гээшэт. Тиигээд энэ, магад таанарые мүнөөдэр телевизор харагшад хараад хэлэхэ байгаа, энэ аргадаг басаганда ошоод үзэе, туршая гэжэ, тиимэ бодолтой хүнүүдшье байхадашье болохо. Тиигээд хайшан гээд өөрыгөө таамнай хэлэхэ байна гээшэт, өөр тухайгаа, илангаяа танай массаж ямар бэедэ тусатай байхаб, ямар хүнүүдтэ илангаяа тусатай байхаб гээд өөр тухайгаа нэгэ хэлээд үгэгты. Булта хүндэ туһалхы арга олохо. Зэ, ехэ һайн даа. Зэ, иигээд дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ боложо байна. Нютагаархидтаа, түрэлхидтөө, гэртэхиндээ хандажа, нэгэ дулаахан сэдьхэлэйнгээ үгэнүүдые хэлэхэдэ болохо. Бүхы хүндэ, намайе мэдэһэн хүндэ мэндэ хүргэжэ байнаб. Эжы абандаа удаан жаргалтай, буянтай байхатнай болтогой. Тиигээд бүхы хүндэ һайн үдэр мүнөөнэй. Бүхы хүндэ мэндэ хүргэжэ байнаб тиигээд. Зэ, ехэ һайн даа. Света, би ехэ баярые хүргэнэб дамжуулгада оролсоод, өөр тухайгаа, өөрынгөө мэргэжэл тухайгаа бидэнтэйгээ хубаалсалсандатнай. Зэ, эрхим хүндэтэ манай телевизор харагшад, удаадахи дамжуулгамнай түгэсхэ тээшээ болобо. Танда һануулъя, Бурханай орон үлгы болохо Хяагтын аймагай Ехэ-Нюуга тоонто нютагтай баряаша басаган Светлана Шарапова манай студимнай айлшан байба гээшэ. Удаадахи айлшантайгаа дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ нютагаархид.